Kalau korang tengok dia punya kempen lah, kempen daripada calon Prabowo Subianto, Menteri Pertahanan Indonesia lah. Dia punya pasangan adalah Gibran Rakabuming, iaitu anak kepada Presiden Joko Widodo, yang mana kempen dia ni lebih kepada mendekati orang muda. Assalamualaikum dan salam persaudaraan, salam seduluran guys. Oke, ketemu lagi kita di channel Askalani Studio. Apa kabar kalian? Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki sentiasa guys ya. Dan juga sentiasa kalian sukses dalam apa jua bidang yang kalian usahakan. Oke guys, setelah selesai pemilu di Indonesia dan beberapa juga pengajaran, pembelajaran yang kita temui, yang saya sendiri telah dapati melalui pemilu ini, dan info-info terkini terkait dengan politik di Indonesia itu sangat dekat di hati saya sekarang ini. Apabila Indonesia ini punya pemilu, banyak sebenarnya yang boleh dijadikan rujukannya. Ini sebab politik di Indonesia ini, saya ingat dia lebih matang ya daripada negara Malaysia. Kenapa? Ada beberapa perkara yang menyebabkan politik di Indonesia ini dikira lebih begitu matang, lebih begitu agak tersusun tata tertibnya, dan tidak banyak berlaku keributan ataupun rusuhan kah ataupun kerosakan kah. Semua dalam keadaan yang macam tenang, steady, dan juga sentiasa relax ya. Ini yang saya ingin reaksi terkait dengan video pada kali ini. Jadi banyak lagi guys, saya akan ceritakan sedikit demi sedikit nanti di ulasan terakhir saya terkait dengan pemilu yang diadakan di Indonesia ini. Oke, sebelum itu kita simak dulu video ini daripada ML Studio ya. Kepada yang baru ketemu channel ini, kalian juga boleh mendukung dengan menekan butang subscribe juga ya. Dan judulnya ialah "Ini Sebab Politik Indonesia Lebih Matang Daripada Kita". Apakah faktor-faktornya guys yang menentukan kematangan politik Indonesia itu? Oke, yuk kita sama-sama nonton video ini sampai habis. Sebenarnya kita tak nampak pun berlaku dekat Malaysia ni dah 15 kali PRU sejak daripada 1957 lagi, yang mana Malaysia ni tak pernah pun ada debat secara terbuka dipertontonkan kepada khalayak ramai. Ya? Pemilu pilihan raya umum 2024 Indonesia ataupun Pilpres, pilihan raya Presiden Indonesia 2024. Aku tak nak cakap mengenai siapakah yang akan jadi presiden ataupun naik presiden, kerana perkara itu rakyat Indonesia yang akan tentukan. Aku nak cakap mengenai pesta demokrasi di Indonesia yang merupakan pesta demokrasi ketiga terbesar di dunia. Ketiga terbesar guys, pesta demokrasi ketiga terbesar, yang sebelum video ini saya ada buat video sebelumnya. Memang inilah dia punya fakta sebenar. Tetapi bagi saya sebenarnya ini mungkin pesta demokrasi yang paling unggul dan juga yang mungkin pertama ya, mengalahkan Amerika Syarikat, mengalahkan China. Sebab Amerika juga mengatakan dia yang nomor satu, tetapi sebenarnya saya melihat dari segi sudut begitu ramai orang di beberapa negara juga membuat pencoblosan itu menyebabkan Indonesia kalau diikutkan daripada segi faktor ini, Indonesia menjadi negara yang pertama daripada segi demokrasinya, negara terbesar lah gitu. Oke, lanjut guys. Demokrasi ini sangat luar biasa, berada pada tahap yang sangat-sangat berbeza. Kalau nak dibandingkan dengan Malaysia ni, diorang punya dah jauh lebih maju ke hadapan. Betul, kalau korang tengok memang jauh beza. Kempen Pilpres 2024 ni, presiden, naik presiden, calon-calon yang bertanding ni, diorang sekarang lebih terbuka menerima untuk berdebat. 3 pusingan debat dianjurkan. Ketiga. Masya Allah, 3 pusingan debat guys. Saya sempat melihat debat yang pertama ini. Debat kedua, ketiga adalah lihat sedikit ya, dia punya highlight debat itu, tetapi tidak sepenuhnya. Tapi ini menunjukkan bahwa Indonesia ini dia punya sistem keterbukaan dalam demokrasi itu. Apabila debat ini dibuat, ini mungkin boleh menjadi contoh lah kepada negara Malaysia juga. Tetapi debat ini perlulah yang diceritakan, dibicarakan adalah misi dan visi setiap calon ini, setiap kapres dan kawapres ini. Apakah misi dan visi mereka, ideologi mereka membawa Indonesia ini ke satu tahap yang lebih tinggi, lebih maju lagi. Jadi
dalam debat pertama itu saya memang lihatlah dari awal sampai akhir ya, memang ideologi masing-masing menunjukkan bahwa mereka bisa membawa Indonesia ini ke satu tahap yang lebih maju dan tinggi. Jarang setiap calon ini dia akan menyerang lawan dengan begitu teruk, tidak ada pun. Dia hanya menceritakan ideologi, visi, misi. Adalah sikit-sikit, tapi tidaklah seberat yang mana ya. Kadang-kadang ada memang menyerang juga secara individu, tapi lebih kepada kenegaraan. Itu. Oke, kita lanjut guys. Tiga calon presiden dan naib presiden daripada setiap parti ni, diorang sertai debat secara terbuka. Diorang bagi tahu apakah diorang punya janji dan apakah tawaran diorang yang untuk bawa Indonesia ni ke satu tahap yang lebih tinggi selepas era Joko Widodo selama 2 bulan. Sebenarnya kita tak nampak pun berlaku dekat Malaysia ni dah 15 kali PRU. Ya, betul. Sejak daripada 1957 debat tak pernah lagi. Yang mana Malaysia ni tak pernah pun ada debat secara terbuka dipertontonkan kepada halayak ramai. Contohlah kalau PRU pada tahun 2022 PRU 15 kita tak nampak pun ada debat yang disiarkan secara live. Diorang ada yang cakap debat ni bukan budaya Malaysia, bukan budaya Melayu. Lepas tu aku nak tanya korang, kalau lah debat tu bukan budaya Melayu, adakah budaya kita terus menggunakan politik kebencian, politik agama, politik kenegerian ataupun kedaerahan ni untuk meraih undi? Kalau korang tengok Indonesia sekarang, pesta demokrasi diorang tak cakap pasal kebencian agama, diorang tak tanamkan kebencian bangsa ke tuduh orang rasuah sini sana ke. Tak. Aku boleh katakan kalau korang tengok diorang punya kempen lah, kempen daripada calon Prabowo Subianto, Menteri Pertahanan Indonesia lah. Dia punya pasangan adalah Gibran Rakabuming, iaitu anak kepada Presiden Joko Widodo. Yang mana kempen dia ni lebih kepada mendekati orang muda. Kalau kau tengok dia punya kempen, kau takkan percaya dia ni adalah Menteri Pertahanan, dia ni bekas Panglima Tentera Indonesia. Sebab dia punya kempen, dia menari. Orang nak tengok dia menari. Daripada dia bercakap, berucap, orang nak tengok dia menari. Dia punya tagline tu gemoy. Dan perkara ni kita tak nampak pun dekat Malaysia ni. Rasanya Malaysia ni belum boleh menerima pembaharuan macam Indonesia lakukan. Dan perkara sama dilakukan oleh calon daripada parti pemerintah, parti PDIP, iaitu Ganjar Pranowo dan dia punya pasangan Mahfud MD. Kalau kat Malaysia ni pilihan raya umum, orang kata dia punya tagline lah, selamatkan Malaysia, Malaysia baharu lah apalah. Tapi Indonesia ni, Ganjar Pranowo punya kempen adalah pergi mana-mana tangan macam ni, jari macam ni untuk raih undi, salam metal. Maksud salam metal tu adalah diorang ni sebenarnya nak dekati pengundi. Jadi bila dia nak dekati pengundi, dia cuba untuk meremajakan begini, dia mendekati pengundi ya. Waktu diorang berdebat kan, diorang pakai jaket metal, jaket rock lah orang cakap. Aku rasa boleh dicontohi oleh parti-parti politik, pemimpin politik di Malaysia ni untuk tengok bagaimana Indonesia sekarang sedang bergerak ke hadapan dalam pesta demokrasi. Dan lebih menarik lagi, setiap kali pilihan raya di Indonesia ni, diorang ni akan disokong oleh artis-artis yang menjadi penarik, penyokong kepada orang. Contohnya Ganjar dengan Mahfud MD ni tadi, dia diberi sokongan oleh slang. Jadi kalau kau tengok kempen dia, di sepanjang kempen dia, contoh di Stadium Gelora Bung Karno ke apa, kau akan tengok kempen dia bukan bagi ucapan, bagi tabur janji itu ini, tak. Dia lebih kepada ucapan sedikit, hiburan banyak. Itulah cara kau nak tarik undi. Bukanlah kau bagi ucapan, kau cerita si orang sini tak betul, orang sana betul. Kau betul sangat. And then di Indonesia sekarang ni, diorang ni lebih kepada chill lah, tak adalah sampai nak berbunuh-bunuh, tak adalah nak tuduh kalau dia ni jadi Perdana Menteri, LGBT diluluskan, kalau ni jadi Perdana Menteri, habis Melayu. No, that is not. I think Malaysia should follow pesta demokrasi yang ditonjolkan oleh Indonesia ni, yang dah letakkan negara diorang ni pada satu tahap perlu yang contohi ini. Itu bercakap mengenai pesta demokrasi. Siapakah 14 Februari ni akan jadi Presiden dan Naib Presiden Indonesia? Ada 3 calon, Anies Baswedan, dia punya pasangan Muhaimin Iskandar. Yang kedua adalah Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, yang sebenarnya dah kalah 3 kali. Dia dah pernah kalah naik presiden, dia dah kalah 2 kali presiden dengan Jokowi. 3 kali kalah ya? Tapi oleh Bapak Jokowi 2 kali kalah kan? Jokowi, dia kali ni dia partner dia anak kepada Jokowi, Gibran Rakabuming, dan yang ketiga adalah bekas Gubernur Jawa Timur, iaitu Ganjar Pranowo dan Mahfud MD. Jadi daripada 3-3 ni, secara atas kertas ni, secara survey ni,
memanglah Prabowo Subianto yang menang Yeah. sebab dia punya pengaruh sangat luar biasa dan partner dia tu anak kepada Jokowi, jadi influence tu ada kat dia orang. Tapi aku Betul. rasa kan pada 14 Februari ni mustahil akan berlaku satu pusingan, sebab kalau korang nak jadi presiden, naik presiden, mana-mana calon kena menang lebih undi 50%. Tapi kalau kurang ini. daripada 50%, dia akan Ini guys, ini yang saya tidak mana berapa calon kena faham. menang lebih Ini undi 5. terpilihnya seseorang menjadi presiden wakil presiden adalah memperoleh suara lebih 50% dengan sebaran sedikitnya 20% suara di setiap provinsi yang tersebar di lebih dari setengah jumlah provinsi di Indonesia. Oh, maksudnya dia kena 50% ke atas untuk menjadi presiden ya. Bermaksud Pak Prabowo ini di putaran ini dia memang sudah melepasi lah ini kan. Dia jadi presiden sudahlah kan. Hasil dari pengiraan undi itu dia mungkin dalam 60% kah sudah Pak Prabowo ini. Oh, oke. Info baru 50%. menarik. Tapi kalau kurang daripada 50%, dia akan masuk kepada putaran kedua ataupun pusingan Oh. kedua yang dia akan diadakan pada Jun nanti. Oke guys, itu info yang menarik ya daripada video ini, dimana ini sebab politik Indonesia lebih matang daripada kita, itu judulnya ya. Jadi memang benar pun ada beberapa faktor yang sebenarnya perlu kita contohi daripada Indonesia. Pertamanya debat. Debat ini dia sebenarnya mencerminkan bagaimana setiap calon capres dan cawapres itu mempunyai visi dan misi yang jelas, dan inilah para pendukung penyokong mereka itu melihat bahwa calon ini bisa untuk mengutarakan apa yang dia ingin lakukan untuk Indonesia ini. Dan disitulah juga penyokong menilai bagaimana kualitas daripada pemikirannya, ilmunya, ide-ide barunya untuk membawa Indonesia dengan lebih maju, dan setiap calon ini akan dinilai kualitas mereka itu. Jadi bagaimanakah mereka membawa Indonesia ini dengan ilmu yang mereka ada itu. Tetapi dalam debat ini juga syaratnya dia tidak bolehlah menyerang lawan itu kan, menyerang personal, menyerang pribadi. Itu mungkin distrukturkan kembali cara debat itu, bagaimana formatnya supaya tidak menyerang di antara satu dengan yang lain. Boleh menyerang, tetapi lebih kepada sudut pandang politik dengan membawa Indonesia itu ke arah mana. Daripada sudut itu boleh, tetapi daripada menyerang pribadi itu mungkin formatnya mungkin boleh diperbaiki. Tetapi dari segi debat memang benar, memang betul pun di Malaysia ini tidak pernah pun ada debat yang menentukan Perdana Menteri itu kita boleh nilai bagaimana dia berhadapan dengan masyarakat, bagaimana soalan-soalan dia bisa menjawabnya dan mempraktikalkannya bila sudah di jabatan nanti. Itu mungkin perlu dicontohi lah kepada Indonesia ini. Kemudian apabila berkempen, kempennya tidak mencaci maki yang terlalu keras kepada lawan, lebih santai, lebih kepada mengeluarkan kenyataan, idea-idea membawa Indonesia ke arah yang lebih baik. Mana-mana projek ataupun mana-mana infrastruktur yang ingin dibangunkan, lebih kepada membawa suara itu ya di dalam kampanye mereka itu. Jadi ini juga salah satu yang perlu dicontohi oleh Malaysia, karena di Malaysia ini kita ketahui setiap kali kempen itu akan memburukkan di antara satu dengan yang lain. Nah, ini memburukkan parti ini, memburukkan partai ini, memburukkan individu ini, memburukkan individu ini. Jadi saling serang menyerang. Tetapi ideologi untuk membawa Malaysia itu agak kurang ya apabila berkempen itu. Jadi Indonesia punya politik matang, dan setiap calon-calonnya ini selepas debat mereka akan bersalaman, mereka akan berpelukan, mereka akan kadang-kadang itu di akhir debat itu mereka akan mengatakan, oke, kalau saya tidak menjadi presiden pun saya akan mendukung terus mereka yang terpilih menjadi presiden, dipilih oleh rakyat ini. Sampai begitu sekali guys calon-calon kapres yang ada di Indonesia ini. Politik matang di Indonesia ini
menjadi contoh juga apabila rakyat yang memilih presidennya ketimbang dengan Malaysia, bukan rakyat sebenarnya yang memilih, tetapi partinya yang memilih Perdana Menteri di Malaysia ini. Jadi dia agak berbeda dengan Indonesia ya. Cumanya perbandingan ini bukan kita, saya sebagai warga negara Malaysia tidak memperkecilkan juga Malaysia ya. Sebab kita punya juga struktur yang baik yang bisa juga dicontohi mungkin oleh Indonesia, tetapi perlu diperbaiki juga sedikit. Nah, cuma di sini apa yang baik daripada negara tetangga, contoh dari Indonesia, pemilu Indonesia ini perlu dijadikan contoh dan iktibar. Sekiranya baik itu kita ambil yang itu. Jadi itulah politik matang namanya. Mana-mana kebaikan itu kita ambil, yang tidak baik itu biar kita ketepikan. Tetapi tidak saling memburukkan di antara satu dengan yang lain. Itu saya punya maksud guys. Boleh faham ya? Oke. Bagaimana menurut kalian guys terkait dengan perkara ini? Mungkin kalian juga punya pandangan pendapat sendiri. Dan kalian juga telah memilih Prabowo secara mayoritasnya melebihi 50% menjadi presiden Indonesia. Saya doakan semoga Prabowo dan juga Gibran dapat jalankan tanggung jawab dengan baik dan juga membawa Indonesia lebih maju lagi menjadi Indonesia Emas 2045. Oke guys, sampai kita berjumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.